Thaina matam amagi warini khul amadani khul aduda yamnasu paisa paiba nattaba yamnasu lairaba nattaba imung ama leirami imung asida mama macha makhoi ahum leirami mamagi mamingna Tharo kaurami aduga machanupi anigi mamingna ahalgina Laina kaurami aduga atombigina Laija kaurami majil manau animak masak matau yamna phazarami adubu laibak thibadi machanupi ahal Laina du Laithung paklami aduna makhoina Laina bu kaya thausabiramde nongmagi numit amani Tharo numit asida thengna kaitheldagi halaklami po chei sinane khara sitkrabadi nganna halakpa yabani numit tagi hairani ni ngahak leirati Tharo mangol aduda famthaduna hai Laina Laija nakhoi ani bu tabro ima kaithel kumlai ising khajikta puthoro Tharo mamaida sauriba humanga du taithokduna Wasuwabana loire tawrisi warabasuwana loina di sitkri machanupi anina tholaktaba aduda Tharo maithong adu sukna karino ne amata thorakdribasibo kanamta leitaba jala haima thong sisu inganga sili sumangda phawliba phi asisu lawsinde numit taramdai sida kadai da chakrabano ni makhoi ani sibo tanja aduda machil manau ani do thongalamda changlaklami mama halaklamba ubada Ima nang halabo hai numit taramdai sida nakhoi ani bu kadai chatluge numit ta dure kai si kari mata khangdabraba phirol singa sisu amata lawsinde Laina na khumlai Ima aikhoi leisabi mayam singju charubani aduda khara thengdokre adu boba yumsida mi amata leitaba haunabro nanaw nupi ese chatlasu nangna yum ase sanghoba yadabraba phawriba phirol singa sisu lawsinde Ima laijana hairai Aidi ngasaina imagi khonthi chani khangdana ne iche leihona haijabani iche na yadaba Laina khumde tumin lei laija mamana purakpa pojai singa do imungda pusinki Laina suma khata da phawriba phirol singa do lawsili laija imungdagi sumchit paiduna thoraklaga mangol waita sili Tharo phi lawsili ba Laina gi manakta changduna nangbu mapan se pakna thokanu ni he Laina khumde tumin lei mina thina haina bado ima taba pamde Ima imungda sum laishinbado isase iyai hainingde na tawbani wai setli bilaijana ngasai su leisabi singdo ichede yengaga chibon ngangnabani aidi ikaibana loire tu nanaw nupi sina harise chamin thakminabada mina hangoigani ni nangbo Ima aduna ne yariba makhai mayam marakta laiganu yumdagi hendokanu wado hairaga Tharo imunglomda chanki Laina mabukning nungsina sumanga duda leptuna unglaga lei Tharo do amuk thoglakduna hai aduda amuk nangi haunabi ungduna lepaga leiranu chango phido lawsilaga ne chak thongnanaba tawruro ai chak yam lame Laina hoi mai haide imungda changki Tharo na tawrisi ngune kitang haiba yaroidaban suktokpaga pethokpaga numidang so Laina na chak thonglami Tharo chakhum aduda changlakduna Laina nangbu chak to loidribo loidore ima loisalone ima chak lami hoi ma thiraknaba tawrage chak lambana ne thabak tawpham lakham amata khangde aduna ne chak toklaga pochai singse semage hoi ma ai thirage phare thiro nanaw nupi do ai kauruge Tharo do machanupi atombi adu kauba chatki Laina na chak thiduna lehawi chak thiba su loirakle laijaga Tharo ga su changlakle laijana iche kainjangno Imana leirakpa kobi do adu hekta thongjili aduga nga mangauri chak chana na ba phamthanaragli Tharo na morok amta metrabo hoima morok loithokre as ngasaina hairakpa yadabro nangbo hayeng adum leirasi ma iche sidana nang charo aduga sidana ima gaiga charagi Laina mathwai nungai sade aduga tapna hoi chak toklaba matungda Laina makhut hamduna Iche ngasidi ayang wari iche dum loisaloko Tharo na oina khumlai chalo potharuru nache na mai tawjarasani hoima laija do hagotuna thokre Tharo so hagotuna loisaloko ima su pochai semukhige hoima Tharo so dumak thokre Laina chak tokpagi thabak singa do mana oina loisil hawi laija dingan tana phamunga khatuna dumak tumkre Laina thabak loiraga thorakle Tharo na nangbu thabak loirabo
Hoi ma. Adudi lao. Imaga pojai singse amta semina kisi. Haima. Mayam yami. Ngasaidagi imana tomdana semiro. Hoi ni semini ne. Aikhoi laijaga kok semino yadro. O wari pothajara sanu. Mamu haubiruran ibani semasi. Laina hoi haiduna mamana semli baduda yausille. Ngaihak sembaga tharo hakam wawa chanduna. Ima di tuning mana yadri ne tawrise. Ima tumge hairasu tumuro. Aida horage. Hoi hoi. Yamna su yamdre. Nang tawro ko. Ima tuning mana kainom tawre. Tumurage ko. Hoi ma. Tharo su haugatuna tumba changkre. Laina mana oina sem haure. Semba adu loishalakpada ahingi matam oire yamna thengre. Laina su phajana loishalamduna tumba changlaktuna tumlammi. Mathangi ayukni. Tharo ngandana kaithel chatnanaba langlammi aduga macha singbu haudoi. Hai. Nakhoibu haugulune pungsi phana yamna thengi. Thaba ingkhang sing ase loisinaba tawni noibo. Laina de ahing thengna tumba maramna tumduna lairami. Laija machibu kauduna. Iche. Tabro. Imana kaure. Haugulo. Amto haugulo ba. Laina su uirum khummi. Now. Iche ngarang thengna tummi. Chalo. Nang haugulo. As. Aidi ngamoy. Iche. Ai tumme. Chalo. Animak amata haugulamdi. Tharo. Machanupi anigi manakta changlaklammi. Nakhoi anibu haugulo haibani ne. Matam se phana yamna thengdabani. Animak haugulamdi. Haima. Aina haudokliba se nakhoi anidani ne he. Haugulo haibani ne noiba. Laija suktoktuna. Ima. Ngakta tungigi tumsit phade haiba. Tharo. Machanupi ahal laina da onsinduna. Laina. Tabro. Haugulo. Nanang nupi se ngahak tumjara sanu. Ima. Ai ngarang thengna tumbagi ngakta tungkigeba. Hai. Kayam thengna tumbadana. Amta thona haugulo. Angang sigi matau tamdana lernu. Aina haise nangondani. Haugulo ne he. Thabak singse loisil laune. Laina kaisu haiba ngamda. Haugatuna thabak ingkhang loisinjarami. Laija dingan tumlabasu haugatlamdi adumak tumduna lairammi. Nungthilgi matamni. Laija phi sariba machegi manakta changsenduna. Je. Kai haige Laija. Khulgi mi mayam manga phanai hai. Yengusiba. Talida nang adum yengujo. Iche phi se loisingi. Itomda chapado tallina tawbaneba. Now. Imala aga yumda lairamdena amuk chairani. As kuiruye. Yam thuna imala aktingaida halakseba. Laijagi ningaida lainasu indraba ngamdraduna machil manaw anidu nga phaba yengwa thorakle. Nakal amaromdana khuladugi khwaidagi paisa paiba tomalgi machanupa parisu nahamakhai atopa lamda lairubadagi makhoigi khungang asida halakpa kuidri nongmanini khakta ngairi. Aduna khulasigi miga pakna khangnaramde. Aduna mataw singna mabu nga phaba yengba puthokpirai. Mi mayam ama nga phane khara amana yengnaduna lei. Laija mana paribu ubada ngauzarami. Laijagi mabukningda. Kaino asuk phajaba pakhangsibo. Nahan makhai ude. Thangnaba khuldagi wirazala. Mabukningda asumna khanduna Laija momo noktuna leizarami. Parinadi Laijabu uramde. Laina manaw nupi Laija da onsinduna. Now. Iche nga phaba yauruge. Sum yengaga leibasina pelakdri. Haigadro iche. Kaigi hairoidoino. Wado hairaga lainado mayam marak aduda nga phaba kumthakirame. Mayam marakta nga phaba yauriba lainabu parina urame. Lainabu uba maktada pari mana yamna pamsarame. Pari magi mataw thoibada onsinduna. Itaw. Aday nupi se khulsigi leisabiro. Karambano. As ama masam yam sangbase. Oh, mane khulsigi leisabini. Mamingna ne laina kawbani. Laina haiba. Somda laina su nga kharap haraga Laijagi manakta changlaktuna. Now, lao chalase ima halakdringaida. Nga kyam pharage che. Tu kharadi phari lao. Laija mamittuna pari romda haifet yengdamduna machega chatki. Thoiba pari da onsinduna. Nangi se laina bu pamira. Pari no fet tauna. Mabu ahanba ubada aigi thamoise kaino maphawbagumna thoiba makha tare. Masakpudi yam phajabane ado pamunuda. Kaigino mabu senabinaba leikraba. Kaidenoda adugi sarupudi ne
Maga chapminakhrise manaw nupini. Masu masak yam phajabani. Machena kaisu hendabani. Koigi hairusune ma oina koyu. Ado Laina se kaidore hainu. Laina se masada Laithung Pakpani mi mase. Ha, Laithung haiba. Hoi, mayamna ne yam hangoinabani. Pari kemta khumlaktana tumina le. Numidang do ngasai Laina na nga phaba adu thonglami. Laijadi pari ki wakhalda pungaw ngawjarami. Numid ado nokfet tawduna lairami pari ki wakhalda. Nongmagi numid amani. Laina laijada onsinduna. Laiza, poche kita lairugera. Ngari sumta lairamje. Iche chakmui thangatba horamage. As iche, ai maru paisa piba chatawle. Iche dum chaluru. Tharona mo hairei. Nanaw nupi sida insindrabasu nang kok chalwane. Ima, mina amu. Kaisu natabadana pagchata chali. Laina makha tade. Hoi ma, ai dum chalurage. Khulaikai aduda laiba dukan aduda Laina pochai laiba thoraklami. Dukan adudagi pochai laibadagi dukan phambi aduna. Laina, hayeng makhaidi pochai laibase nang tholakanu. Nakhoi imara laijarama tholo. Ngasi dukan sida nang changame haidan. Mi kanamta pochai laiba changaktaba tare. Laina khumde tumin laise. Aina haise sawgonu ko. Hayeng khaidine nama hoi thadoro. Laina kemta khumlamdana ikaina pochai singa du paiduna dukala dudagi thorakle. Lakpagi lambida mathwai nungaitana mangduna lakle. Mamitsu mapi ira jelaklami. Adumna sum ungduna lakpa aduda khudi thiduna lambi aduda tusili. Ayuma. Tanja jana parisu lambida lakpani. Laina na tusilibado ubada Laina gi manakta changsilai. Sokbro. Yani sokte. Laina thuna chariba pochai singa du khunjiliba adu parisu yausilaklami. Parina. Nangi mingdo Laina haiba natro. Laina ngakna pari da yenglai. Magi ming khanglamba aduda. Pari nukmi tawduna. Aigi mingna pari tomalgi machanupani. Aina han nang nga phabado. Aduda aina nang uhobani. Itaw thoibana haibadagi nangi mingsu khanghobani. Somda laijasu mayumdagi thorakpada machega pariga na wari sanaduna lairibadu ure. Laija suktuna. Asibu nahangi nupado natrane. Manida. Akhoi chegadi kamaina. Somda Laina wahai amata hairamda chatke. Pari mana nokmi Laina bu yengduna laihowi. Laija wakhalda. Kaino mana akhoi cheda nokmi ke yengisina. Nate. Mai sibu akhoi che pami jalo. Kaisu pama moida. Laina mayumlomda changke Laija pari gi manakta changsilaktuna. Akhoi chega kai wari saino. Pari nokmi tawraga. Kaisu chadeda. Akhoi chega hana khangnabra. Khangnade. Nangse akhoi khulgi miro natraga khul thangnabadagiro. Khullekai asidagini. Nahang khaidi laiba ude. Khullekai sigi kanagi machano. Tomalgi. Oh, khange. Ta tomalgi macha oire. Ado ai kaino ma haige. Kaino haibiyo. Akhoi chegi manakta yam naksingano. Nangsu Laithung Pakchani. Pari laijada ngakna yenglai laija nokfet tawna. Ai maru paisa hunba tholokpani. Chale. Laija chatke. Pari gi wakhalda. Asibu Laina gi hepokminaba mana oiraba jala. Matam kharagi matungda khuladugi lai harauba horaklami. Numidang wairamgi matamni. Laina fi saduna lai. Mama tharona mangoladuda ensang manni. Laija thongalomdagi changlaklami. Tharona. Kaida chalino nangbo. Thazawaida chalubani. Migi mayumdudadi kaidawruriba nangdia. Mado ngasi jagoi sani hai. Adugi loisalhawi. Adu yengubani. Adu ima. Kaino hayuni. Ahoba numitasu jagoi sahaude. Maraksidadi saba yabani. O imana hena sahaninglibani. Ado hanagi fisingdo ilaga sarodana. As kaidenoda. Hanagi fidudi mallabani. Haniktusu ichegina segairabani. Ado ilaga kamaina mayamangda thoktoino. Hoini chummini adusu laidaba yaroi tawrise. Khutta paisa su amata laiba nate. Lainana hairei. Laija ichena sariba phanek su loidore. Sipulap tharaga phi ani hayeng lairase. Haima aseng bairoi che. Hoi. Phanek tudi hanagi khara manbado adudum selase.
Mama Tharona Karigi P ani leidoino paisa paumai amakhak lei ima nauga aiga akhoi anigi ani leidaba yarui Nanau nupi gi oina phi amaga phanek amaga leibiro nangi do to tapna ima leibireki Laina khumde tumin lei Tharona Nangbu jagoi saba yauge hairo Laina tapna Mamangi da su yahode aduna handakse yausirana khanbani ima Nangi oyiba phibam duda nangbu kamaina jagoi saba yauge hairibano Ima Yaugunu Mina noknaragane ayam ikai Laina khumde Mamito mapi ira chenduna tuminda lei Thabana Adugi sarukne phanek to khara thuna saba loiselu Nanau nupi gi phi leina naba Ima aise sumai sum leira doiro Kainu nang haidubo Laina mamitagi mapi sintharai Aigi mapokse yam tole ima Haura aba nangi khitang haibada kapado Laina mapi do taithokje Hey nangi phana nabani aina hairise maya mamangda thokluraga mina tinsinabado na thwaya muka hena nungaitana halakani madugini aina hairise imana haise chummi ije no ijegi oiriba phibam sida aisu thokhaningde mayamna thina hainabado aisu ijegi nanau nupi ama oirubana mayam mamangda ikaiba phawi Laisa mayam mamangda ijebu nangna hena kankhatpam thoktabra Ije kai matangda no aina ijebu kankhatoi Ijegi phibamdi mayamna hena khangnarabani Ije khaktanati mayamna noknariba hainariba se aingonda suni Ijegi nanau nupi oirubana aisu ijegumna tawramgadra haidana Mama Tharona amu hairei Nangna mayam mamanga duda jagoi sarina khallo Khulle kai asina kanagi machano hangnara ani Akhangba kharasu adum haina khrani yeng aduda nanau nupiga nama aigadi soktra Harini masina ama oikhraga jagoi sarini na tawraga nangi nanakta su kanamta lepa oi hangoibana na tom taraga tokani ni nangbo Hoima ai sara roiki wado hairaga leinado imungda tapna changki laijana asina mu imungda kappaga leiramani o khitang haibe yaroi karigino ba mana masagi phibam asukam na khangjadribasibo mathangi numitni Laina jagoi saba yauba phangdrabasu anganba ayukta nganta hauduna iruja thoktuna khuladugi lai haraupam aduda ngamjaba hai lei khara katpa lai mi mayam amasu katnarami laina su changsenduna katle thamoida leiba awaba pumba isorgi mafamda kaptuna haijai thamoi sokna katpa loirabada lai haraupam aduda ki tapna thorakle parisu laina tholakpadu ubada laina gi manakta changsenduna laina pari da yenglaklami khumbadi khumlakte Kaigino jagoi saba thoraktrije nungtigi nang tholakpa ngaibani ado suktok tholakte Laina ngasidi tapna khumlai Kaigi aibu thorakpa ngairino aidi jagoi saba tholoi aibu tholakpado ngaisu ngaibigano Kaigi thoroidoino Laithung Pakpi aina mayam marak aduda karamna jagoi sagani Laina maduga jagoi sabaga kaisu mari leinade ai chalage Ngai ko Laina ai nangbu nushi nangbu yungi mau aina pusinba ai pame nangi se ai bu sitribara Laina ai kanano khanglaba nangna karigi aingonda wafamado hairibano mi amatana aigi inakta nakningdabani Laithung Pakpi ne aise Laithung Pakpi aibu nangna karamna nushiribano Laina madugi damakta ai kaisu khande phananaba ahaiba maiba mai bitanaraga loiredana tanaba yaba tanare Phaba ko balai roi Phatrabasu kaisu kaidi nangi laithungduna phatrabasu aidi nanga dum nusigani Laina khumlakte makhong thangduna chatki pari leptuna lauraga leihawi nangbu mama oina naba haijaba mi tharani ko aidi Laina kaimta khumlamdana adumak chatki pari gi marup thoibana itaw kainu nang haidubu singaba asengbani ai Laina bu yam nusi itaw pariya nang amuktang di munda khala Yungi minasu yarakadaba mande Laina gi laithungse nangonda su longnara adi kamai tawni Itaw thoiba madugi damaktadi ai akiba kaisu laite Nungthilgi matamne Laina magi phanek singado yonthoktuna manau nupi laijagi phi ahanba ma leibirami phi phanek leirabanina laija phajana kethaduna jagoi saba thoraklabi Laina di phana thokninglabu su phanglamde aduna yumda adumak leirami
Numidangi chak toklaba matungda Laina phamungda phamduna parige wakhal khanjarame. Machinna ama haizarabasu masu pari budi nungsizaribani. Lai harau pungdusu pari Lainabu thoglakadra khanna ngaizarami. Adubu thoglaklamde. Laija pari hoina lairiba manak aduda ikhat khatna changsilai. Ta thoiba jagoi saba yengamira. Yengamine Laija. Nakhoina taw sagen base maming ke kauge ta thoiba. Pari kaubune. Ado Laija. Nakhoi chedi jagoi saba thoglakdena. Ta thoiba ichegi phibamduda maya maraksida nungairoi na tholakdrabani. Pari na tapna. Nangna themaga puthokpirau yadra. Laija so haizalai. As aina phane amna themabani. Ado ichena dum yadabani. Ado nakhoi cheda hayo. Ahal laman mangul ka hal agena. Pari gi waduda Laija ingangak na lay thoibana. Laija itause nangi na tay oiradamni ne. Pari mo monoktuna. Lao ibani su hanana batawrasi. Hoi adudi Laija akhoi amuk chaluki ko. Pari hoi du chatkirami. Laija maithong adu isuk sukna laihawi. Mayum de hek halakpaga masa adu laiba yadana mamagi kada changlaktuna. Ima kaidaurage chak charabro nangbo nachina nangna pamba insangdo thonghobani yam hawbani ai chakam da chaingdi kaidaurage nasa nungaitrabo ima ai wa ma haigi karino hairo oni nangbo matam se thengabani ima ne tumna da batawradabani awang lekai paisa yam paiba khura tomal do khangidana khangi kaino ta da dubu kamai khangoi doino magi machanupa ama leibodo adudo ichena irang dawsilaga lerami kari haiba nachena ima nangsub da khalo ichegi phibam sida kamaina yum pandoino migi mayumduda magi laina se santu urani matamduda di khullasigi mayam changduna tanthoke hairakani ekhoibu nachegi laithung se santok laithung budi nate imana phasana yengbirabadi phagadaba jani santokani santoi haiba ngambanati ima aikhoisu ichegi se yengba yaba mayam ama yengkhre kaino ado nachegi phibam sida mana phana irang tawrubasu nupaduna kaisu pambira ima pamba pamdabadudi lai hojik yam luri se nupaduna yumsida ahallaman tharaani mangol karaani hai mado ichena soitana karo ona hairongani kainu ne harisibo khulle kai asina hainadadana inthoklaba ichena kamaina ma oidoino tharo wangangde tumin lai ima wafam se laikai wathok soidana oigani tharo matha sana masi angang sigi haktakta aise loiduribra kainom tawri aikhoi chese wakhal kharadi taba yabani masana masagi phibam kaisum khangjade phaneyam chu chai ngangi adubu laude ni bema migi ahal singduna ichebu kaisu pamui hangoi gani nati imabu ichese mayum palange khanbraba kadai magi oiba phibam asida mayum palanba yaba nate aduni makoigi ahal singduna laklasu imana ai oina luhongna ba haiko maduna imagi sumatha saba phani laikai asina su kaisu hainaroi hoi adumna tawba tare dana tharo magi mafamdadi machanupi atombi Laijana hena lumna laurami mathangi ayuktu tharo lainagi mafamda chairami hey laina nangbu kadai da lege mapana da thoro laina so imungdagi thoraktuna kaidaurage ma ai chakmai thangkat ke tawrambani ngasidi ima nangonda wa khara haige hoi ma laina nangse Laithung Pakpi mase nang kaubugum da tawrisi karigino ima karigino nangna nupa da irang tawi harise nangse nayum panba yaroi haibasinda sana khangdriba karigino ima ai nupa kana da su irang tawkhiba laiti hey nachin thigano ai loina khanglabani ima asengmane ina harise machin se kai hada thiri no yongni he nanau nu pina loina hairabani ta tomala mafam asida laklaga ima da jaibuduro nangna pamli base laina mama na haining de budu karino haiba khangde tharo sauna makha tarai hayeng wathok ama thoklabadi nama aingonda loina tainarakani khul lekai asina sauraklabadi aikhoi yum asida leiba yare tanthoke hairakani yum laitana aikhoi mafam kadai da leiruni aikhoi gi changjapam amata leiroi mafam asida leiba phauba asuk wana leiri aduga kadai da no aikhoi na leiduise kaigino nangna wakal asuk amna khanthadribasibo nangna wakal tadrabanina
ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ꯫ ꯂꯩꯅꯥ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯆꯤꯟꯊꯛꯇ ꯈꯨꯝꯕ ꯉꯝꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯖꯩ꯫ ꯊꯔꯣꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯗꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ, ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯠꯇꯦ, ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯂꯩꯅꯥꯗꯣ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯞꯄꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯑꯕꯣ? ꯍꯥ? ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯣꯔꯥ? ꯑꯩ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯣꯔꯕ ꯏꯃꯥ? ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯣ, ꯃꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯩ ꯋꯥꯏ ꯑꯃ ꯁꯪꯉꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯤ, ꯂꯩꯊꯨꯡ ꯄꯛꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯪꯒꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯁꯦ ꯅꯆꯥꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯨꯝꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯉꯤ, ꯂꯩꯊꯨꯡ ꯄꯛꯇꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯒ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯗꯦ, ꯍꯪꯒꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯅꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯪꯒꯣꯏꯕ, ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯍꯪꯒꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥꯒꯤꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯋꯥꯕ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ, ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯈꯪꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯊꯨꯡ ꯄꯛꯂꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯏꯔꯥꯡ ꯇꯧꯗꯤꯌꯦ, ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯟꯗꯤꯌꯦ, ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯟꯗꯤꯌꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯂꯩꯅꯥ ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏꯖ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯕ ꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯔꯣꯁꯨ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯨꯝꯕ ꯉꯝꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯈꯖꯤꯛꯇꯤ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯂꯩꯅꯥ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ, ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯦ, ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯅꯥ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, ꯅꯆꯦ ꯑꯩ ꯂꯩꯕꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ, ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯍꯪꯒꯣꯏꯕ ꯇꯨꯀꯠꯆꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯏꯅꯥꯎꯕꯨꯁꯨ ꯃꯤꯅ ꯍꯪꯒꯣꯏꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯆꯦ ꯂꯥꯏꯊꯨꯡ ꯄꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯥꯏꯊꯨꯡ ꯄꯛꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯁꯣꯛꯅꯅꯕꯅꯤ, ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯍꯟꯅꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯅꯥ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯅꯥ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯃꯆꯦ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯏ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯏꯃꯥ, ꯏꯆꯦ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ, ꯏꯃꯥ, ꯏꯆꯦꯗꯨ ꯇꯨꯝꯃꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯔꯣꯁꯨ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯥꯏ, ꯅꯆꯦ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦꯕ? ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯏꯃꯥ, ꯏꯆꯦꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯌꯥꯝ ꯀꯞꯄꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯆꯩꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯅꯤꯡꯉꯝꯃꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯇꯦꯟ ꯊꯥꯎꯃꯩꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯣ, ꯅꯆꯦ ꯊꯤꯔꯨꯁꯤ꯫ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ꯫ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯂꯥꯇꯦꯟ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯅꯥꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯩꯅꯥ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯣꯡꯊꯔꯒ ꯁꯤꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯅꯥ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯔꯣꯒ ꯂꯥꯏꯖꯒꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯅꯥꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯄꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯅ, ꯏꯃꯥ, ꯑꯥꯗ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯏꯆꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯥ, ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ? ꯇꯨ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯏꯃꯥ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯂꯩꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯊꯔꯣꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯅꯥ, ꯅꯪ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥ? ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤ ꯊꯤꯔꯛꯏꯅꯣ? ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ, ꯏꯆꯦ, ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ? ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯁꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯖ, ꯏꯆꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯑꯔꯣꯏ, ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯜꯂꯨ, ꯑꯩ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯜꯂꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯃꯥꯅꯤ ꯑꯩꯁꯦ꯫ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯤꯆꯪ ꯃꯤꯈꯥꯏ ꯅꯥꯏꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯃꯥꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ꯫ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯊꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯊꯤꯅ ꯊꯤꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯆꯩꯕꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯃꯃꯥꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯅꯥ ꯈꯨꯝꯗꯦ, ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯂꯥꯏꯊꯨꯡ ꯄꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ꯫ ꯏꯆꯥꯅ ꯋꯥꯔꯝꯒꯗꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯈꯪꯉꯤ꯫
Imagi laina ngasidi ima khangni. Laija su kaptuna. Iche, ai su yam phatte. Iche khakna ai bu nanaw magumna nungshibani. Ai khakna iche bu hanthana yengbani. Now, ai se yam phatte iche. Hai lale, nanaw bum ta ngakpiyo. Iche, nang akhoi bu thadoga chatke haiba wakhal khali kaigino. Imagi bema, lao, yumda halasi lao. Ima, nakhoi halo. Ai mafam sida sum leirage. Hai, kaino nang haidubo. Nang nama ai bu ngakpire roi hairibro. Iche, lao, nang mafam sida lehoba yarui. Ima, ai imagi mafamda waroba kaisu leiti. Laija, iche nangonda sauningba kaisu leiti. Adudi lao, yumda halaseba. Laija, iche ne hingluduna kai kana doino. Nang adumai haino iche. Iche se. Kulle kaya sine inthok labi. Tukut jan arabi. Hangkoi narabi ne. Kanana su inakta. Lepning dabi ne. Ai hinglingdre. Ai hinglingdre. Imagi laina. Nangi damag ay koi lairi sidi. Ichabu nama ay naphana na balayengani. Yum inkol yola basu yon thokani. Ichabu soidana layengani. Iche. Nang na yumda chase haiba yadradi. Ay su yumda halare. Ay su mafam sida laygani. Laija. Ay su ising sida jong tharaga thawai thagani iche. Mama amadi manaw nupi changduna lainabu namduna yumda puraklami. Laija so mana macheda thausa khidaba mayamadu haujiktada yamna ningamdaba phaurakle. Mama tharo so adu mangai. Machanupi asi mana nushidabadi natte. Adubu Laithung Pakpi haiduna mana masabu thausabidabani. Adubu haujikti makhoina tawriba adu phattaba thabakni haiba masa masana wakhal khanthajaраklami. Makhoigi angamba hotnaduna lainabu layengbirami arapa mafam amada chattuna maiba maibi mayam ama tanarami. Laija so machegi damakta hotnarami. Mamagi matung induna masu paisa tanba yaurami aduga machebu layengbada mateng panglami. Aduga parina so makhoigi ahal lamanda haiduna lainabu mau oinanaba haizaba mangol karaklami. Imung ani so haraw na yasinarami. Imung ani changduna lainabu phananaba layengbirami. Matam kharagi matungdadi lainagi laithung adusu tapna pharaklami. Laina magi laithungna pharakpa aduda yamna haraujarami. Mahak khaktasu natte mama manaw nupi pari hoigi imungsu loina harawnarami. Asumna pariga lainaga su luhonglami. Mamangda lainada hanthana yengnamba khuladugi miyoising adusu lainana khullekai asida khwaidagi maral mathum leiba parida luhongba asida kalaknarami. Asumna lainagi tungi punsida yamna nungaina leikhirami.